miðvikudags erum svo ruglaður af því að síminn hringdi inn hérna áðan og það ruglaði, tók mig alveg á kerfi en við erum að fara í körfubolta umræðu núna og hingað eru konni til mín leikmenn FSU Arthur Tryggvason fyrir lið FSU liðsins og Geir Helgason hvað kynna þessi, þriggjastíðarskyttu eða, já og Halldór Gunnar Jónsson fyrir lið Hamars liðsins komið sælir og blessaðir höfðingjar hvernig hafið það? Bara fínt já Herðu, ég ætla nú að byrja því að spyrja ykkur út í ja, leik kvöldsins KR Keflavík. Náðu þið eitthvað að fylgjast með þeim leik í Dómunarstil Karla? Nei, við vorum á æfingu. Við náðum bara að fylgjast með restin á lagstæðinu. Já, já. Þetta hörku leikur. Náðu þú að fylgjast með honum, Halldór? Já, já. Það mándags kvöldin eru einu dagarnir sem eru frí hjá okkur í Hamrið, þannig að ég náðu að horfa leikinn. Já, já. Og hvernig fannst þér þessi leikur? Þetta var mjög skemmtilega leikur sko. Þetta var svona það var svolítið úrslitakeppni að bræður yfir sig en það var náttúrulega svolítið mikilvæg báðan liðum því að náttúrulega nú voru káringarnir komnir með aðra höndina á deildarmeistaratitilinn þannig að Brynjar setti hana flottan þrýst þegar voru ykkur 3-4 sekúndur eftir og klára þetta fyrir káringarna. Já. Þannig að þetta hefur verið ráðist bara akkurat í lokin eða Já, bara þegar voru hana 3-4 sekúndur eftir þá leikurinn endaði bara með einu eða tveimur stigum. Já. 90-89 Já, það passar. Eigum við ekki vona á svona alvöru leik á fimmtudaginn? Þá FSU Hamar, nágrannslagurinn Jú, jú, það verður örugglega Það verður ekkert gefa eftir Nei en Það var eitt leikur í fyrstu deild karla í kvöld líka Það var Breiðablik IA Og ja, IA hérna tveimstigum eftir ykkur FSU og Hamri Og Breiðablik þeir eru unnu núna 107-86 Þannig að Breiðablik komið eitthvað tveimstigum yfir bæði FSU Hamar Já. Þannig að þetta bara gæti ekki voru jafnara þessi fyrst til Karla Nei, nei, þetta mjög oft sko Þannig að það bara Nú að það bara dugað til að basta í næstu leikin fyrir bæði lið, bæði FSU og Hamar Já, og næsti leikur nú bara mitt leikar Já, já, það ekki bara darbíslegur það hérna, það miklu meiri húið heldur en bara slagarinn í Suðurlandi Því að liðið sem tapar á fimmtæðin svona alltaf því að koma út úr þessu Það er náttúrulega bara tærum fyrir eftir fimmtæðin Já, og það eru efstu Já, liðið frá annað til fimmta sætið þeir ná úrslita keppnis sætinu og hvað eru margar umferðir eftir? Við allavega FSU á þrjá leiki eftir já, þannig að þetta er algjör úrslita leikur já, má segja það við ætlum bara að vinna þessi þrjá leiki sem eftir eru og það eru úrslita keppni já, þetta verður alveg síðast eða þessi lið áttust við þá hafði Hamar betur ekki satt jú, Hamar vann með einhverjum hvað ég man ég hvað var fjögur stig eftir framlenging Þannig að þetta er Þannig að það hafi rauklega tví framlengt á fimmtudaginn Já, þetta er svona akkurat sem að alvöru derbíslegir bjóðu upp á Já, já, þetta verður svakalega leikur á fimmtudaginn Það engin spurning Það verður engin svikin að ég mæta á íð á fimmtudaginn Nei, en leikurinn hefst kortir yfir sjö Og þannig að Já, þurfa menna ekki að mæta bara tímalega Til þess að ná sér í góð sæti Hvernig er á FSU leikjum Hvað kostar að fara inn á þessa leiki? Það sko frítt fyrir alla sem eru í framhaldsskólanum í FSU og svo heldur þessi 18 ára og eldri þarf að borga 1000 kall held ég, það náttúrulega gjöfum ekki gjald Þannig að þetta ekki neitt fyrir svona alvöru derbíslag Nei, alls ekki, því lík stemmingan á 50 daginn alltaf En hvernig er, já, verður þarna, það verður náttúrulega erfitt fyrir suma að styðja bæði lið Þannig að er þetta ekki bara, já, allir í FSU, hérna, skólanum frá Selfossi þeir koma að styðja ykkur og svo koma allir úr Hveragerði að styðja ykkur, eða Jú, ég ætla rétt að vona að hvergingar láti sjá sig á fimmtæðin því að við þurfum að FSU eru mjög sterkir enn í þau og ég heldur hann ekki þeir eru ekki tapur sig þetta ámæli ég hæma öllu þeir eru mjög sterkir enn að ofleika á fimmtæðin Já, ég held að þetta sé að því að kindurinn hann hætti að mæta þá byrjuðu þeir að vinna leiki þarna FSU lið Já, kindurinn var að mæta með kokröstur eitthvað breiðablíksleikin Fókust að við höfum unnið og það mætti ekki Já, já Ég veit ekki hvað mótsagnir eru í gangi hérna Já, við fórnum kú þá Já, reyndar Þannig að það var, já, en að þessum leik á fimmtudaginn svona Já, hvernig er svona stemningin ef ég byrja á FSU-liðinu Hvernig er svona stemningin búin að vera þessa leiktíð svona innan um hópsins og kringum Já, það náttúrulega aðeins verið ójafnvægi í leiknum hjá okkur Þannig að við doldum upp og niður En alltaf góð stemning En eru margir búin að vera að mæta á leikinni? Já, það alltaf aukast líka Það mætti að vera fleiri mættir í byrjun leiks Já Mætti til að stiða liði Já, ekki í seinni hálfleik Nei, ekki bíð eftir að sjá hvort að liði sé að vinna það ekki Já, já, en í Hveragerði, hvernig er stemningi búin að vera þarna, já, fyrst til Karla?
stemmingin er búin að vera svo sem allt í lagi sko. Það mætti náttúrulega að vera fleiri fólk að leikjum en hérna, það er svo búið að vera ágætt núna eftir áramót, ég loksins fórum að vinna og hérna, þetta var náttúrulega bara, bara mjög erfitt haust hjá okkur sko. Því að hérna, náttúrulega þetta er algjörlega nýtt lið í Hamri núna í haust Já. Við erum tveir leikmenn sem að erum í liðinu núna sem, vorum á, sem endur tímabilið fyrra Já Það er ég á Bjartmar sko, þannig að hérna, annars er þetta bara nýtt lið og við vissum alveg að þetta tekja tíma í haust langt varum eftir tímabilið og það er búið að ganga mjög núna eftir áramót og það er bara eins gott að klára um þess að þráleiki því að bergeringar og hamarsmenn þeir sætta sig við neitt annað en að liðið fara upp í úrvast Það er sem að pressa frá já, íbúum hvergeris Já, það er mjög mikið pressa, ég meina þetta þriða tímabilið mitt í Hamri og hérna Það bara að krafa að liðið sé úrvast og við erum búin að vera núna 3 ári fyrst Já, eftir að það fjallu hann árið og hvað þá fyrir úrslitakeppnin fyrst það bara algjör krafa Nú hefur FSU, þeir hafa verið að byggja upp liðið það ekki svona mest megnis á ungum leikmönnum Já, og hvernig já, þeir voru með ykkur að stefnu það ekki að reyna að komast í úrslitakeppnin eða hvernig er fyrir tímabilið Já, stefnum alltaf sett að vera í efri hlutunum ef við færum ekki beint upp að fara það bara í úrslitakeppnin og sjá hvernig við gengið þar Herðu, en við ætlum að ræða betur já, fyrst til Karla hvernig tímabilið búið að vera bara svona eftir örstutt skilabóð ég hérna að reyna að ná hljóðinu hérna inn hjá mér að ég veit ekki alveg hvort, hvernig það gengur en farið ekki langt Tvíð hagstætt verð á áburði Nýjungar í vöruskráni okkar Fóðurblad Já, sportáttur með ykkur hérna þessu mánudagskvöldi klukkan honum 20 minnur í 10 eða 25 minnur var ég sagt í 10 og við erum að tala körfuboltan og já, hjá mér eru Halldór Gunnar Jónsson fyrirliði Hamarsliðsins í fyrstil Karla í körfunni og Arthur Tryggvason fyrirliði FSU-liðsins og Geir Helgason leikmaður FSU og þryggjast ég að skýta þú vildir, hefur ekki hafa það á hreinu hann er ekki að fara að setja svona marga þrýsta á móti Hamri eða það nokkuð Halldór Við skulum rétt vona ekki, sjáum til, við verum þá bara svaraði hinum einn Já, já, en hvernig var svona, áður við förum í fyrst til Karla hvernig hún búin að vera Hvernig var svona síðasti leikur, já, Hamar FSU Þegar hann náttúrulega fór í framlíkingu og læti Og, já, kannski spyrja því minningu að leiknum Geir, hvernig hann spilaðist Já, minna að við byrjum svolítið flatir Og komum svona hægt og róla inn í leikinn, svo var jafnt í hálfleik Já Og svo byrjaði seinna hálfleik bara að svipa Svo var hann að jafnleikur 5 sekundur eftir Kollin fekk lokaskoti og hitt ekki og fórum í óvertæm Já, það svolítið Arthur, hvernig var þín minning? Bara eins og Já, svona líkilvegmur eins og Kaninn voru í villum vandræða Já Svavar líka Það svona, breytti hann sem miklu í leiknum og náttúrulega Hamarsmennir voru búin að við höfum búið að ganga illa og ekstra motivation til að fara ganga vel á móti FSU á grann liðinu, þannig að þetta var hörkuleikur Er þetta svolítið að það keirt sig í gegn hana þegar svona rífarslagur, Halldór, í hver gerði? Já, auðvitað alltaf þegar það derbi slagur, þá náttúrulega leggja menn kannski ekstra meir á sig hérna, En við spilum bara skynsanlega eins og leikana, minni mig og hérna FSU náði náttúrulega í þessa framlíkingu, við vorum hann að þreymur stöðum yfir þegar voru nokkra sekundur eftir Við minnum að Svavar hafði sett trist og jafnaði leikinn sko. En þeir reyndar fengu loka á skotið, þá var mjög rétt skot sem að tók hann á kollinn hann En við tókum undir sem betur fyrir framlíkingunni Þessi leikur skipti máli í dag, gríðarlega miklu máli um tekiðina leik Já, þetta kom með það ekki Hamarslínu samt dægilega svolítið á stað Hérna, þessa leiktíðina Jú, það gerði það, svo mættu við reynda fjölnið hérna Vikun og eftir, sko Og hérna, þá voru reynda bæði ég og Danir og Fór veikir Og hann æfðum ekkit alla þá viku Og voru reynda með í leiknum Og hérna, ég spilaði reynda bara ykkur 10-11 mínútur og Já. Bæði Snorri Þorvalds og Siggi kom frá FSU og hérna og það voru tveir svona stærri og sterkari strákar sem hættu og það hentar okkur bara miklu betur að spila hraðan og mikinn sóknabolta Já. Mördin okkar er kannski ekki alltaf upp á 10 en hérna við skorum alltaf ykkur 90 plus og hann er eftir að tapa leikjum og skora 90 plus Já, en hvernig hefur þér svona fundist tímabilið samt svona hingað til svona, er eitthvað búið að koma óvart í þessari fyrstild? Mér? Já og nei, ég bjóst við blíkona sterkari Þeir eru með hópin sem eru með Þá hérna, eiga nú að vera ofalega þeir eru Þó rakur eru svona Þeir nýta rosalega vel allt úr öllum sínum mönnum sko. En ég reynda bjóst ekki við þeim að vera í öðru sætti Allt þetta tímabil Og við ætlum okkur náttúrulega vera ofar en, hérna, en ef við förum upp þá náttúrulega Ef maður fljótar að glemma því hvernig deildakeppni gekk Nei, mitt En þeir Geir, hvernig hefur þér fundið svona tímabilið vera? Ja. Bara Þór Akureyri sko.
Þeir eru búin að rofa heldur í bjósti. Já. Það sé allt svona samkvæmt, já, þeir sem í bjósti. Þeir eru, já, þeir eru heldur betur búin að eiga alveg leiki við þá, Þór Akureyri. Já. Bæði heima og úti það ekki, það var svakalega jafni leikir. Jú, töpuðum báðan leikinu með fjórum stigum haldi. Já. Er eitthvað svona fóbía að vera fjórum stigum að tapa með því? Já, ég held að sko. Þeir eru alltaf búin að tapa fimm leikjum núna með fjórum stigum. Já. Vetur, þannig að þetta, við þurfum að vanda smá reynsli liði til að klára leikina. Mm. Þannig að þessi fjórum stig eru svolítið pirrandi. Já. Já, já. En hvernig, bústu Fjölni náttúrulega hrikalega sterkum og var kannski alltaf að vita að þeir myndu fara bara beint upp eða ekki, svona fyrir tímabili? Jó, ég persónulega spáði Tindastól fyrsta sætinu sko, með fullri virðingu bara fyrir öllum öðrum liðum í deildinni, þá var Tindastól með besta lið og þeir eru bara sína það, það er bara, þeir mega bara eiga það. Mm-hmm. En Þór eru hins vegar búin að koma óvart, eða svona, hvað eru búin að fylgja fasta eftir hérna? Já, þeir eru samt aðeins verið eftir þeim sko, en hérna, mm-hmm. en jú, en svo hérna, þeir hafa líka verið pínum með heppnina með sér, Þór Akureyri, í nokkra leikjum, þeir eru búin að vinna rosalega marga leikjum með svona 3-4 stigum, mm-hmm. bara eins og þegar við spilum við á einu lok janúar Akureyri, þá erum við okkur með einu eða tveimur stigum, já. Og við vorum samt ekki að okkur besta leik akkurat þá sko, mm-hmm. þannig að hérna, en svona er þetta bara úþvart nú að hafa heppnina með þeir og hérna, þeir hafa svo sem verið með það þá sörnir. Mm-hmm. En hvernig finnst ykkur, já, nýja reglan í, með Já, útlendingaregluna, svona, hvernig hefur það eitthvað bitnað á, já, Hamar og FSU liðunum, eða? Nei, ég held að hafa ekkit, þetta hefur bitnað, held ég, lítið á fyrstu deildinni, sko. Mm-hmm. Það kannski aðla dominostil, kalla sem þetta höfur kannski, þar fá ungir og efnilegir leikmenn meiri sjens, kannski. Mm-hmm. Og hérna, jú, kannski fer þetta eitthvað neyri í fyrstu deildina, en hérna, en það er mjög margir efnilegir strákarannir í fyrstu deildinni, sko. Já. Og eins og ég náttúrulega í FSU liðinu. Mm-hmm. Ég held að sé nú bara, Jó, ég. Já, það er þrír sem er ekki úlengar. Þannig að það segir það nú að hérna, björt allan að framtíðin allan hjá FSU. Já, þannig að þetta er... Það er alltaf bara komið vel út að hafa bara eitt kanna fyrir okkur, sko, komið sér vel. Mm-hmm. Margileg ungi leikmenn fengið að spila þá. Já, en hvernig hefur svona, já, gengið til dæmis að það náttúrulega eru allir strákarnir í úlengarflokki í heila? Já. Og er engin þreita í mannskapnum við þetta, er þið bara í Við erum allir í dundur hormi, sko. Já, já, geir þið ekki þetta? Já, já. Þú veist náttúrulega að spila alveg á fullu. Hvað er þið að spila oft, viku, með meistarflokki þá, líka? Meistarflokkur, úlingarflokkur, spilaðu svona tvo leiki í viku. Já. Þannig að þetta svolítið resandi. En þið hafið fenguð heldur betur listyrkum daginn eftir svo lið að Sæmundur komin inn, hérna, veistla samning. Já, á eitt leik, svo var hann aftur ólugur. Já, aftur var hann ólugur. Já, já. sjötti mínúta hæsti já, já. Í stjörninni, þannig að hann má ekki spila maður Þannig að þið náðu einu leik með honum Já, já, það minn sígur leikur og breiðablik þannig að það kosti vel Já, við mig En þið á Hamri, eru þið með eitthvað svona venslu samning að það? Nei, við erum ekki með neitt leikmann hjá okkur núna, ekki á þessu tímabili mm-hmm. ekki með neitt sem er á venslu samningi hjá okkur Er það alltaf að senda Sigga Haff á venslu samning til Laugdal eða ekki? Jú, já, Sigga Haff náttúrulega kom til okkar og svo er hann á venslu samningi hjá Laugdalum í annara deildinni Já, er það? Já, og er að hjálpa þeim held ég að komast upp þegar ég held ég hafi bara hérna ekki tappa leik síðan Sigga koma hann Þannig að hann er kannski að bæta met núna, er þetta ekki þriðja liði þá Já, það spurningu að kanna það, hvort þetta sem met að fara í þrjú lið á sama tímabili ja, Hann segir það sjálfur, það afsækja orðbröðið, hann segir það sjálfur hann sé liða með það Já, já En svona, ef ég kannski fer aðeins út fyrir fyrst til Karla, þá er, já, Dóminus til Karla, hvernig hafið ykkur fundist það tímabili, hafið ekki fylgst eitthvað með því? Jú Já, og hvað, er eitthvað búið að koma ykkur óvart þar? Nei, sjálfum sér ekki, sko. Að vera mjög virkilega sterkir en þeir eru náttúrulega landsmenn í öllum stöðum þannig að það kannski ætti ekki að koma óvart Nei En hvergeringar, eitthvað frá ykkur? Nei, ég náttúrulega hérna það sem var náttúrulega búið að valda vonbrigðum það vinni mínir í Borganesi ég spilaði þar á sínu tíma og hérna maður bjóstu við dyrðun og betar tímabil hjá Pálma og mínum félögum þar en hérna þetta er búið að vera ofalega erfið vetur hjá þar mm-hmm. svona, svo finnst mér nú Benni Guðmunds er náttúrulega bara að sína hversu snillingar hann er með Þorlákshöfn. Ég persónulega bjóst ekki við að Þór eru þetta í topp 5 sko. Nei, þeir eru já, virkilega koma óvart. Ég koma óvart, maður kallar ekkert að koma óvart þegar að Benni Guðmundsson er við stjórnvölinn í ykkur liði sko. Þannig að hérna, en auðvitað með við hóp þá, þú veist, þeir eru með mjög góða einstenglinga en þeir mistu náttúrulega rosalega mikið í Guðmund og Darra. Mm-hmm. En fengu náttúrulega rakkanat frá okkur í Hamri og Tomma og
manni hvort er að fengi eitthvað meira en svona þeir bara já, fengu nema í hann, Sovits og hérna, svo þeir hafa komið skemmtilega óvart og það gaman að sjá það Hvernig að, já, horfa á svona gamlu liðsfélana eins og rakka, það hlýtur að vera skrítið að sjá hann allt inn í Þórbúning, búin að vera alltaf í hvergiði Já, það er svolítið skrítið sko, sérstaklega sem hann er búin að taka fárúlum framförum ef hann hefði spilað svona í fyrra drengurinn, þá væri Hamar ekki fyrst, það alveg orðinu Já, það alveg orðinu Það bara landsinsverkefni hjá hann síðasta sumar hjálpa hann rosalega mikið Það að vera með hlýðin bæringsir á bæringinu og okkur einu stæðingu, þú lítur að vera betri við það Já, en í FSU-liðinu, þar eru þið með úlingalandsliðsmenni eða ekki? Jú, Erlend Já, hann er frá Þorlásöfni eða ekki? Jú Já. Já, hann kom frá Þór í haust Já, en hérna, en Akademin, hvað eru þið að æfa oft á viku? Við hefum þrjusinn mjög viku Já Og það erum ég, Magic og Svavar var á síðustun og Birkir við svona líka Þú varst að minnast á nafnið hans Magic eða ekki, það er regla hjá okkur? Jú Þannig að sekta sjóðurinn hann fitnar aðeins við að minnast ekki Magic Já, og hver er skuldahestur í sekta sjóðunum? Arthur Arthur fyrirli? Nei, ég rukkað hann að sekta sjóðunum, ég skuldi ekki neitt í Það sé ekki bara Magic sjálfur sem skulda mest Já, já, hvernig er þetta í hver að gera því hjá ykkur? Er ekki ykkur sekta sjóður eða ykkur? Nei, ég tók þann pólinn í hæðina það er engin sekta sjóður í Hamri í vetur Ég var gerður að fyrirliða og ég hérna sagði bara strákuna að þeir eru bara að standa sig og það verður bara engin sekta sjóður Já, og það hefur gengið eftir núna allan að þegar leið á tímabilið Já, já, það hefur gengið mjög Já, hefur kannski ekki virkað í byrjun? Það virkaði ekki til byrjun, sko, þeir voru ekkert að hlusta á mig þá en svo fyrir náttúrulega sáu þeir að þýtt ekki annan að hlusta á mig Nei Það er bara þannig Verðu þið hrættu við bara? Já Já, já En hérna, svona, aðeins, kvennaliði Hamars líka, svona, já, þær eru búin að vera virkilega sterkar í dómnustildinni Já, þær eru að staða sig vel, sko, en hérna, þær eru náttúrulega ætla sig fjóraðsæti og hérna, þær þurfa nú að vinna, ég man ekki hvað þær eiga fjóra eða fimm leik eftir Já Þær þurfa helst að vinna alla leikina Já Og þær eru eiga val allan eftir og þær eru tveim eða fjóru stigum eftir þeim Þeir eru ekki alveg kláraði Þær eru með betri innbyrðis á val Já Og hérna, Hatti bara að gera mjög flotta hluti með hvernig liði Bara mjög, nokkra efnilega stelpurna og í bland við eldri Írisi og Fanny og svo skipta hann Kana núna sem ég fannst að vera hárrétt hjá honum Já Það búið ganga mjög vel eftir hann skipta Kana, ég held að þessi búin að tapa einu leik Og hérna, voru hann einhvernig svona í hverja gerir sem var kannski allt ánað með það En hérna, svona heyrði maður En það bara búið að sína sig, þessi stelpa miklu meiri leiðtogi með fullri virðingu fyrir í D-Amber Sem nú í Keflavík núna Og hérna, þessi stelpa bara tölvöld betri sem komi, hún telsi Þannig að það hefur hörkuleikurinn mitt hérna hjá þeim líka Já, eftir tvo daga á miðvikudaginn Já, það er bara miðvikudaginn í Keflavík, það er fullt að mista þeim leik, við náttúrulega erum að æfingu Brákanir, þannig að það verður auðvitað hörkuleikur í Keflavík Vonandi að hama stelpan að klára það bara Hvernig eru æfingar hjá okkur í Hveragerði? Er Bragi svolítið harður við okkur? Já, já, hann alveg harður við okkur sko. Eins og við æfum alla daga nema mánudag Það vorum æfingu í gær og vorum æfingu lögadag Og hérna, en við erum líka nokkri eldri svona, þurfum aðeins meiri hvíld en þessi ungu Já Þannig að hérna Ég og Bragi og Danero, við erum þrýr í byrjunarliðinu sem er yfir 28 ára í aldri þannig að Það eru þið sem þetta leggja okkur Við þurfum að leggja okkur svona, daginn eftir leik og þurfum smá kvíld Það er engin svoleiðis í FSU-liðinu, þannig að Nei, það er það Arthur sér elstu Já, og þarf hann að leggja sig eftir leiki? Ég veit ekki sko Þarft þú eitthvað að leggja þig eftir leiki, Arthur? Já, ég er okkar stöðsreittur eftir leikina sko Aja. Ég legg allt í þetta Það er líka eina viti En hérna, svona, já, aðeins að hérna leikmönnum, hópin þegar náttúrulega svolítið skemmtilegt að fylgjast með þegar maður fer í gegnum leikmannahópin svona byrjum hvers tímabils og hvað margi dett út og sjást kannski ekki aftur og svona en hvaða leikmenn svona í FSU liðinu til dæmis, já, byrjuðu tímabili og hafa svo ekkit sést meira Er engin tossar hjá ykkur? Jó, alltaf að það er Bergus ekki haf Já Það er liðað möllur hana Já Það voru sem að þetta tveir Svo ég Hamri, er ekki ykkur í leikmannlista þarna hjá okkur sem að Jú, það voru, það eru nokkri sem eru nú hættir sko Það er hérna, Bjarki, hann spilaði nú með okkur nokkra leiki hana Hann spilaði nú með eitthvað MFSU í fyrra Já Og Þólasöfn, hann spilaði með nokkra leiki með þeim líka Og Þetta hérna, er svona liða, hérna, mennurnir Já, þetta eru liða mennurnir sko Og svo er Sigurbjörn svona reyns Þurfti að fyrir skóla eftir ármót og hérna Ég er að gleyma ykkur þeir voru, ég var nú að telja þetta daginn sko Sér hérna, getur þú með Kjartan Kára svona skraðan hjá þér? Já, Kjartan Kára, hann hjálpa okkur aðeins í byrjun og vorum svolítið þunnir í haust sko og þetta byrjaði svolítið seint og hann kom að hjálpa okkur og mætti nokkra ræðingar og spilaði með okkur fyrstu tvo leikina Jói Þannig að hérna, já það er ykkur 3-4 sem eru
sem byrjuði haust sem ekki í dag. Æni. Svo erum við búin að fá eins og ég sagði áðan, þá erum við náttúrulega búin að fá Sigga frá FSU og svo kom Snorri frá Ástralíu. Mm-hmm. Hann var að vinna í Ástralíu kallinn og hérna. Og ég komi núna til að klára tímabilið með okkur og þeir hafa komið skemmtilega inn í þetta. En það náttúrulega ef að hama fer upp, þá eigiði náttúrulega fullt af leikmönnu sem vera að spila núna í dómunastildinni. Svo ég rakki náttúrulega Þóla Sötn og svo hvað, Oddur Ólas er það ekki í Val? Oddur Ólas er í Val og rakki í Þór og hérna. Mm-hmm. Ég einn við talva ef við færum upp þá kemur allan Oddur kemur allan heim en svo spurning hvað rakki gerir til þetta tímabil, hvort það fari atvinnumennsku eða ekki. Mm-hmm. En ef hann fer ekki atvinnumennsku þá náttúrulega kemur drengurinn í Hamar. Já. Það bara þannig. En nú kannski erfiðara fyrir FSU liðið, hvernig það ef þeir fara upp eða ekki bara hópurinn ykkar eða? Já, eða kannski kallaðir hérna Árni Ragnarsson og Já, kallum við Sæma kannski og Já. Tönum kannski við einhverja gamla akademistráka. Já. Marvin er nú selfisingur, hann spilar nú með Hamri líka. Mm-hmm. Já, já. Marvin er náttúrulega, já, hann náttúrulega uppalinn nú selfasi. Mhm. Bróðir Sæma. Já, þeir bræðinni er bara að koma á Suðurlandi, ekki? Jó, jó. Þeir eru að koma bara í Hamar, ekki til FSU. Já, þú meina. Já, við sjáum bara til hvað skeður næsta fimmtudag, korter yfir 7, hörkuleikur. Svona rétt í lokin, strákar, ykkar lið í NBA og ég byrja á þér, Geir. Dallas. Já, og hvernig líst þér svona á tímabilið í NBA? Já, þeim, það búið að ganga bara eins og í fjóstið, sko. Mm-hmm. Bara svona í miðjunni. Já, en eitthvað svona favorite hjá þér í NBA núna, þessa dagana? Bara leikmaður þá? Já. Já, Dirk Nowitzki. Já. Það minn maður. Það þinn maður. En ég þér, Arthur? Það alltaf Bulls. Chicago Bulls? Já. Og þú, já, það kom náttúrulega Rose kom þarna inn í tímabilið. Já, miklum krafti. Já. Þannig að þér lísta alveg ágætlega á þetta? Já, ég liði byggið sér bara upp og nýtt. Mm-hmm. Og af hverju heldur með Bulls? Eru þú út að Jordan í denni? Það bara alltaf einhverjar sterkar taugar hana. Já. Mitt. Eru þú, Halldór? Ég leikarsmaður og hefur verið alla tíð. Já, herðu, það kannski bara Dallas og leikarsmenn, það kannski ekki draumar hjá þeim í dag. Nei, þetta búið að vera mjög erfitt. Mm. Hérna, ég eins og ég maður hefur verið leikarsmaður alla tíð. Já, en hvernig hefur ykkur fundið svona NBA tímabilið? Hafið þið eitthvað náðu að fylgjast með því, svona með raugunu? Ég fylgjast lítið með þessu. Já, en það eru þið, þurfið að sofa líka? Já, það vist að sofa líka, ég segi það sjálfur, ég hef náðu að fylgjast lítið með NBA í vetur. Já. Annars ótrúlegt með körfuboltaþjálfara fleira hvað þið ná að vaka eftir þessu. Ég held sumir bara sofi ekki. Það eru mjög, ég hef þekki nokkra sem að vaka eftir þessu langt fram eftir morgun bara hennilega. Já, og meira þess að fjölskyldumenn. Já, já, já. Þetta alveg ótrúlegt. Mm. Herðu, næsti leikur á 15. Kortir við 7 í yðu, allir að mæta þangað og þetta verður alvöru leikur. Alvöru leikur, það ég get alveg lofa því. Ég held að vera engin svikin að því að mæta hann leik. Þetta bara... gríðarlega mikilvægur leikur fyrir bæði lið. Hefur ekki að ræða bara við Hannes í kvöld það hvort að það sé ekki hægt að gera hann að leika jafntefli eða? Það væri ekkert gaman að því. Nei. FSU náttúrulega vill ekkert að þetta væri jafntefli. Við erum þá eru þetta betri innbyrðis í Hamri þannig að FSU vill náttúrulega vinna hann að leik. Já. Þannig og... í rauninni ef að FSU vinnur þennan leik já. Að þá eru náttúrulega en möguleikarnir ykkar ekkert úti þá er það nokkuð? Jó, þeir eru ekkert úti en þeir minka töluvert. Mm. Þeir Fjölni og augnablik eftir. Þeir Fjölni og augnablik eftir. Það verður svo gæti líka orðið úrslitaleikur hjá okkur, gæti Fjölni? Já, það menn þetta allt úrslitaleiki núna. Við erum búin að setja þetta upp núna bara síðan við mættum, mættum Skagan og mættum einhvern miðan janúar. Mm-hmm. Og heldum við bara lítinn fund í Hamri. Já. Og við bara settum þetta upp að hver einasti leikur yrði bikarleikur eftir þetta. Mm-hmm. Og það hefur bara gengið mjög vel. Já. Þetta bara búið úrslitaleiki síðan og þannig verður þetta bara þangað til að mættum augnablik 14. mars held ég. Mm-hmm. Er alltaf rétt á hana. Já. Og ég FSU, ég að reyna að ná upp síðustu leikjunum ykkar. Hvað manstu það kannski? Ef við eigum IA úti og svo vangi Júpiter heima. Já, þannig að IA leikur geti líka verið svona úrslita eða báðir. Já, ég meina, við vitum það að ef við vinnum alla síðustu þrjá leikina þá eigum við að fara í úrslita kemnina, þannig að það okkar markmið. Já. Þannig að þetta verður hörkuleikur á fimmtudaginn. Já, svo eins og ég segi, svo liðin verða með jafnmörg stig eins og núna FSU Breiðablik og Hamar öll með jafnmörg stig. Já, við náttúrulega alveg fáránlegt. Já, það náttúrulega rosalegt. Já, það gæti enda þannig. Þessi fyrstel Karla hef búin að vera virkilega skemmtilega að fylgjast með þetta tímabil. Þetta er búin að vera mjög spennandi, mjög spennandi. Ég man ekki eftir að fyrsteldin hafi verið svona rosalega spennandi. Nei. Svona átta líka vera bara, körfuboltinn. Nákvæmlega. Það bara þannig. Svona eitthvað í lokin, hvernig fer leikurinn á fimmtudaginn? Það ekki segja að FSU vinnur með 5 stigum. Já. En þú? Já, ég sammála áfyrir sko. Þú sammála áfyrir. En þú? Hörðu, við vinnum með 2 með bösser frá mér. Já, þannig að þetta verður ekki 4 stiga leikur ennir að verðin enn. Nei, það verður 2. sigur Hamars. Hvernig ætlar að spá þessu hérna, aðstofumaður í stúdíónu? Ég. Kallaðu hann í bæki? Ég gíska á að FSU minn á þessu endanum.
Stór glæsilegt, þá bara, já, herru, hann segir FSU, þessi. Herru, ég ætla ekki að spá þennan leik, þetta fer í jafntefli. Það bara hannig, ég breyti reglunum í kvöld með Hannesi formanni. Já, gera það. Það bara hannig. Bestu þakki fyrir komuna, Halldór Gunnar Jónsson, Arthór Tryggvason og Geir Helgason. Takk ykkur fyrir. Takk fyrir. Fimmtudaginn næsta klukkan korter yfir sjö. Það bara þannig í yður. Aðri leikir sem eru þetta kvöld í fyrstdeildinni, það engin. Það bara þannig. Allir að mæta og náða þennan leik. Það á föstudaginn, þá Tindastóll Vængi Júpiters og Höttur Þór Akureyri. Tindastóll Vængi Júpiters hefst korter yfir sjö og Höttur Þór Akureyri klukkan átta. Og svo ekki leikir fyrir Já, það sunnudag það bara komið mars næsta sunnudag. Augnablik Fjölnir klukkan 2 og svo náttúrulega í þennastu viku Hamar Fjölnir og fleiri leikir. Herðu, nógum körfubolti bili, við ætlum að fara að skipta yfir aðeins í enska boltan og handboltan og svo ætlum við einnig líka að heyri Hannesi Sigurbirni Jónssyni sem verið mitt bróðir Halldór sem við situr hérna fyrir þá sem ekki vita það. Þannig að farið ekki langt, sportáttur með ykkur hérna til 11 í kvöld.